Ccix, ma yebɣa Sidi Ṛebbi. Ah ya baba Ccix, aseggas-agi ad tt-nawi. Ah ya baba Ccix, ma yebɣa Sidi Ṛebbi. Merci beaucoup, Alec Massa. Ay aqcic, ruḥ. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kan un petit détail pour ayen i d-tennam akken tout à l'heure, ɣef les accessoires n ccḍeḥ n teqbaylit. Nekkni ɣur-neɣ, s yis i tebdiɣ ccḍeḥ, s yis i nessen ccḍeḥ, qqaren-as rruba. Tameṭṭut taqrurt, zik ma truḥ ad d-ters ad tecḍeḥ, jida-s neɣ yemma-s ad s-tini ur tceṭṭḥeḍ ara ḥaca ma tersiḍ rruba-nni. Donc c'est un petit, genre, c'est une petite jupe, s ccac. Ur ẓriɣ ara est-ce que llant akk dans les régions, mais nekkni ɣur-neɣ deg Uɛrur, taddart n Tirmitin, lǧiha-nni n Draɛ Ben Xedda, Tizi Uzzu. Leǧwayeh-nni n Ɛẓazga, yuklli dinna. C'est un accessoire, iteddu i la robe kabyle. Tersiḍ la robe kabyle, neɣ tersiḍ lḥaǧa normale, ad terseḍ rruba-nni, ad ternuḍ tafulart, ad terseḍ ad tceḍḥeḍ. Donc tiqcicin, même si xas ur ssinent di lbal-nsent, ur ssinent ara ad ceḍḥent, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Même si ur ssinent, ad ssinent di lbal-nsent, ur ssinent ara ad ceḍḥent, mais c'est un accessoire i yettɛawanen taqcict bac ad tecḍeḥ, bac ad iḥerrek. Et c'est avec ça, yettekkes-asent même leḥya-nni, tugdi-nni, bac ad ceḍḥent. Alors la prochaine fois, nekkini nniɣ-as, ma ad ruḥeɣ ɣer tmurt, ad ruḥeɣ ɣer yemma ɛzizen, c'est ma grand-mère, tgardi akk tidak-agi, lfuḍa-agi, i tin tmeqqren, i tin iṭuṭḥen, i tin tamecṭuḥt, taqrurt aṭuṭa. Trois formes, ad d-awiɣ yiwen ɣer dagi, bac anda ma yella les événements akka, ad t-id-awiɣ comme un exemple. Tanemmirt-inem, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef témoignage-agi. Ufan ukan kul la région ad d-tenṭeq ass-agi, atan tura gma-tneɣ Ɛmiruc acu yebɣa ad yernu. Bon, kif ara d-hedreɣ, zeɛma la région, généralement, c'est la même chose, bon, nehder ɣef l'évolution, amek i tedda la danse. Dans le temps, en général, la Kabylie akkit, les instruments i nessexdam, sexdamen lɣiḍar, abendayer d ṭṭbel, deg urar n taddart. Donc, deg unnar ameqqran à l'extérieur, wi yeẓran akkit la colline oubliée, c'est bien illustré, sfehment-id mliḥ. Umbeɛd syin akkin ad teẓreḍ urar, lxalat xedment-t deg winat, deg ufrag, deg rrif n Bumnar, tesɛiḍ akka sin tlata deg lḥara, dinna i ceṭḥent tulawin xedment urar-nsen. Mi mbeɛd yedda lweqt, neqqar akka tura les artistes, les musiciens, zik ulac mandol, la guitare, derbuka, ami, ur ẓriɣ ara exactement, je suis pas un historien, mais bɣiɣ ad d-iniɣ kan belli deg Lezzayer, aṭas n Leqbayel i iruḥen ɣer Lezzayer, uɣalen-d, wwin-d yid-sen la tradition-agi-nni, l'orchestre-agi musical, mbeɛd taqaɛet. Tilawin weḥd-sent, d yiwet tqaɛet, bṣeḥ irgazen weḥd-sen, tilawin weḥd-sen, wala ceṭṭḥen yergazen, je dis waouh. Parce que nekkni di Alger, lheddi. Est-ce que vous connaissez le mot lheddi? Nwala lǧiran-nneɣ aɛraben ceṭṭḥen, neqqar-as lheddi, cṭeḥ n waɛraben. Asmi ɣer taddart-iw walaɣ irgazen ceṭṭḥen akken, en définitive lheddi-agi d taqbaylit. Parce que deg taddart i tceṭṭḥen. Donc, asmi d-uɣaleɣ ɣer uxxam, nniɣ-asen i lǧiran-nni, ceṭṭḥen taɛrabt, mačči ceṭṭḥen, ceṭṭḥen taqbaylit taddart. Donc, en définitive, di Alger i ceṭṭḥen yergazen, s tilawin, c'est autre chose. Ceṭṭḥen exactement, ceṭṭḥen yergazen deg taddart. Donc ça, c'est ce que j'ai appris, nekkini, cḍeḥ n yergazen, anda i t-ḥefḍeɣ. Tura yezmer yecḍeḥ walbeɛḍ netta d weltma-s, netta d yemma-s, netta d xalti-s, mačči d lɛib. D acu, aberrani ur iceṭṭeḥ ara netta d yelli-s n taddart, neɣ mmi-s n taddart netta d tberranit. Cṭuḥ lḥerma-nni yella. Yella. Tuddar merra. D acu, iḍebbalen ttawin-d zzedwa i tlawin weḥd-sent. Ad d-awin zzedwa i yergazen, kul yiwen amek. Deg wigad iceṭṭḥen, aṭas n les rythmes i nesɛa, mačči nekk, je ne suis pas spécialiste de la musique, neɣ amek. Ma twalim amek ceṭṭḥen, les rythmes i d-ttawin, amek teqqar Ǧamila, amek i tecrur tmeṭṭut akka si tmurt ɣer tayeḍ, neɣ amek kul yiwet amek i d-tettawi zzedwa-s weḥd-s. U yernu ur nezmir ara ad d-nini belli tagi yessen axir n ta, neɣ tagi, la seule différence, ayen i nezmer ad nwali, nezmer ad nwali taceṭṭaḥt neɣ aceṭṭaḥ yettawi-d zzedwa i yiman-is, wala tin akken temxalaf ɣef tin akken uḍebbal neɣ tin akken la musique. Ma tceṭṭeḥ à son rythme. Nettat ɣur-s aceṭṭeḥ, qqar-as la tzehher. D acu? Tettawi-d rythme i yiman-is, yemxalaf ɣef la musique merra. Tessen. Tessen la musique-ines. Mačči la musique-ines merra. Iga tagi. Donc, am akken ɛendna Ǧamila, tidet. Ilaq ad nger tamawt. Ilaq ad nger tamawt. Win yebɣan ad yecḍeḥ moderne, yesɛa leqwanen-ines, yesɛa iceṭṭiḍen-is, yesɛa ayen t-yettabaɛen, merra allalen-nni t-yettabaɛen. Win yebɣan ad yecḍeḥ s teqbaylit, ur zmireɣ ad ceḍḥeɣ s teqbaylit s userwal d imḥezzeq. Neɣ talon. Tebda-yi taqendurt n Leqbayel, telsa s talon pointu, aiguille, ad yecḍeḥ bnadem. Ur zmireɣ ad waliɣ amek. Yezmer lḥal ad ilint kra ssnent ad ceḍḥent akken s talon, mais ur yecbiḥ ara. Taqendurt n Leqbayel ilaq-as, laqent-as les ballerines, neɣ ttqacir, neɣ ḥafi. Neɣ ḥafi merra wagi ma lulun. Tameṭṭut tḥemmel, surtout taqbaylit tḥemmel ad tecḍeḥ am tsekkurt. Ad s-tiniḍ ad tecrurud am tsekkurt. Mačči axbaṛ-nni paṭas, aha, twali tasekkurt neɣ wic ad tecḍeḥ am tyaziḍt. Safi, daɣen-nni, acu yelhan? Ǧamila. Mulud. Nniɣ-d, akken i d-tenniḍ kemmini, tameṭṭut taqbaylit, tezmer ad d-nini elle est élégante, ma tceṭṭeḥ tebɣa ad d-tezzi iman-is, tettmuqul aṭas, akken di leɛwayed-nneɣ, ayen akk i yellan si dimmi, tirkelli, tetteddem-d si leḍyur, aṭas, aṭas tasekkurt. Zemreɣ ad d-iniɣ daɣen ahat tettmuqul ar tzizwit aussi. Syin ahat i d-tekka la ruche d'abeille, ayen i d-yusan, ayen i yellan, neɣ l'école tamezwarut i yellan di Tizi Uzzu, bon, c'est, akka, isem-is, c'est des sœurs blanches. Ilaq lmizan, ilaq s leɛqel, akken daɣen i d-nnan nitni, tilmeẓyin, zik ulac les sites de rencontre, neɣ bac ad teẓrem ilmeẓyen, neɣ mačči kan d ilmeẓyen, axaṭer ma ceṭṭḥent akken i tilawin weḥd-sent, llant temɣarin, llant tigad meẓẓiyen, ṣafi, ilaq ad tesbegneḍ iman-ik bac akken ad tesɛuḍ inexḍaben, ad tceṭṭḥeḍ s leɛqel. Ccḍeḥ-ik, ça reflète la personnalité-inek, neɣ amek, juste ad iban. Acu bɣiɣ daɣen ad t-id-iniɣ? Ayen i yellan, wagi d ccḍeḥ, ayen i yellan di leɣna, ur ntettu ara azal i yesɛa acewwiq. Azal i yesɛa acewwiq di tmetti-nneɣ, neɣ deg yidles-nneɣ. Tilawin refdent ccna-agi, fkant-tt si tsuta ar tayeḍnin, ar ass-agi yedder, ma nsel, a win islan deg-neɣ i ucewwiq, nnefṣ si leɛmer-is ad iddu. Malheureusement, ilaq kan ad d-tas Linda, tali, ad as-nsel i ucewwiq-is, akka d-tenna Ǧamila, ad ilint tedwilin tiyaḍnin di lehna, ad nawi akk annect-agi. Ur ntettu ara daɣen i usleɛbi. Ma d-ters akken, ma d-ters tin ay iceḍḥen, bac akken ad tzad, ad izad ccḍeḥ-is, ad ilhu akter, ur tettɛayu ara, ur ttɛayun ara, sreɛbayen-tt. Sreɛbayen-tt, ad d-tekker yiwet, ad tesreɛ, ma zemreɣ ad d-iniɣ kra n tesreɛbi, ahat, telqem-it Malika Dumran, telqem-it Massa Bucafa, refd aḍar-im, sers aḍar-im, zzuɣer-it-id ɣer lqaɛa, mux lxali lhana. Mux lxali. Ah, mux lxali, ceḍḥen-iyi. Ah, mux cnaw, ceḍḥen-iyi ḍebbal yemma yemma. Ah, mux cnaw, ceḍḥen-iyi ḍebbal yemma yemma. S tayet, s tayet, s nneqma d ben ɛemmet, s teɣma, s teɣma, s nneqma n at lḥara, s tayet, s tayet, s nneqma d ben ɛemmet, s teɣma, s teɣma, s nneqma n at lḥara, d aḍar-im, sers aḍar-im, ḍewwer-iyi-d lqaɛa. inha, amu lḥuz inha, amu sekkur inha, amu tettur inha. Ih, amu xeclaw, ccḍeḥ-im yif aḍebbal yemma yemma. Ih, amu xeclaw, ccḍeḥ-im yif aḍebbal yemma yemma. Ayagi akk-nni d tilawin-nneɣ. Ayagi akk-nni ǧǧan-t-id yimezwura, ilaq ad t-nerfed ass-agi, ur nettuɣal ara kan ar disc jockey, neɣ d ayen ad t-nettu. Aql-aɣ ula d ccḍeḥ-agi si tɣerma-nneɣ, neɣ s amek ad si zik-nneɣ yella. Yessebgen-d akken nekkni d agdud yettnecraḥen, d agdud iferḥen, ur nettfalat ara i lhemm-nneɣ. Ad d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa, d ṣṣeḥ, nferreḥ, yella lferḥ, ccbaḥa n tilawin di lferḥ, ameḍhar daɣen-nni, ur ntettu ara ma yemmet lmegget, ddkir di tilawin, ttdekkiren fell-as yergazen, ula d tilawin qqarent-d awal-nsent, ttrunt ɣef lmegget s wawal, ttrunt, xedment une ambiance bac akkenni ad tɛeddi tallit-nni, balak ad yekkes bnadem lɣiḍ yellan deg wul-is. Annect-agi akk-nni, ɣur-i, am l'ordre des ingénieurs dagi, neɣ des infirmiers, d annect-agi i yesnernan timetti-nneɣ, i tt-yeǧǧan ar ass-a d ussan mazal-aneɣ, u mazal sya ar zdat ad nili. Tanemmirt-nwen. Merci beaucoup. Ok. Bon. L'espoir fait vivre, alors je vais vivre vieux. Bien sûr. Tisetmatin d atmaten, azul fell-awen. Alors, deg wakken ttmuquleɣ, waqila nekk i d ameqqran dagi. Atan tella tmurt dihin, ur teɛǧib ara lḥal. Alors, anɛam? Mačči aṭas. Mačči aṭas. Allez. Alors, kkiɣ-d imeqqranen ihi, sin yigzaḍ imeqqranen, lumeɛna deg wayen yettmuquleɣ d wayen iselleɣ, iteddu wudem-iw ad yuɣal d azeggaɣ, ala xaṭer ur ssineɣ ara mazal i tessnem kunwi ɣef leɛwayed n tmurt-nneɣ. Et ayɣer? Bon, j'ai des circonstances atténuantes. Nekkini ɣur-i kter n 63 sna-agi i d-ffɣeɣ tamurt n Leqbayel. Ah, depuis 1952, pour être plus précis. Bon, mačči beɛda ffɣeɣ ɣef tikkelt, à part 54, 63 i lliɣ di Fransa. Bon, asmi d-uɣaleɣ kan di Fransa, ɛam 63, nnumeɣ ttruḥuɣ ɣer tmurt, même taqbaylit qrib i tt-ttuɣ, ḥefḍeɣ-tt. Xaṭer taṛumit i yi-d-iṛebban. Bon, alors, ma contribution pour cette raison sera des plus modestes. Alors, en ce qui concerne le pas de danse, je ne sais pas si c'est important pour vous, mais j'ai eu la chance de beaucoup voyager, de m'intéresser à la musique, à la danse, enfin bref. J'ai découvert en Turquie, sur les bords de la mer Noire, une musique qui était identique à la nôtre. Les costumes sont identiques, la bijouterie aussi. Alors, le costume quoi ? Sɛant dinna sur les bords de la mer Noire, côté turc, hein. Sɛant abagus, tilawin sɛant abagus taḍuft. Sɛant lfuṭa-agi kif kif, ɣir am nekkni, et même le fond musical ressemble au nôtre. Alors, explication, je ne la connais pas. Nekkni d iḍebbalen, ticki ur xdim ara tameɣra. Safi iḍebbalen, nekkni diɣen nesɛa trois générations n ccḍeḥ. La génération n setti d jeddi, la génération imawlan-iw, donc la génération les jeunes filles. Imɣaren, jeddi d setti, à titre exemple, amek i iceṭṭeḥ tamɣart, amɣar toujours ad yeṭṭef taɛekkazt. Ad iceṭṭeḥ, ad yettdewwir, tamɣart-is ad tettabaɛ deffir. Voilà, tamɣart ẓerma ur neẓri amek i tceṭṭeḥ s leɛqel kan, des fois, aḥna nexdem des mouvements, mais nettat, en tout cas, il se suit, tefhem, il se suit, ttaḍunt-id rythme-nsen kan. La génération de mes parents, nutenti en général, irgazen ceṭṭḥen akken i sen-iɛǧeb, s wass n ugar, ttṣubbun lqaɛa, ttalin-d, voilà. Ma d tilawin, en général, tettagad tamɣart, tettagad amɣar. Ça fait toujours ccḍeḥ-is sage. Voilà, taqendurt-is diɣen d taqendurt simple. Bon, même si tzux, nekkni ǧǧa-yi nesɛa taqendurt à couvrir, voilà, spécial. Nesɛa la génération, les jeunes filles, ttxiḍen tiksiwin n Leqbayel, mode soirée, yeɛni akken i bɣan. Non, nekkni zik, zik ifiɣa, zik. Zeɛma mi d-yenna 20 sna, wasmi d-cfiɣ 20 sna n yiwura, kul yiwet ad texdem taqendurt-is, ad tetbeɛ lmodèle i s-iɛǧben. Tikwal lxalat ttɣennint ula di tala. Ad d-afent akka ssebba, zeɛma ruḥent ad d-agment. Llant tigad i d-yettafen ssebbat ad ssirdent iceṭṭiḍen dinna. Ad ssalent i lweɛd uqeṣṣer, isefra, ad gezrent akk timɣarin-nsent. C'est la frustration atavique akk ad d-yeffɣen di tala. Ubeɛd ad d-uɣalent xfifit, fessusit. Ala timɣarin ur ttruḥunt ara ad d-agment. Axaṭer-nni asmi ara imɣurent, ttuɣalent d tigellilin, uɣalent d les reines. Timɣarin, greɣ tamawt, justement, di tmeɣra, mi lliɣ akka mecṭuḥ ɣad ttɛeddiɣ akka, ḥedd imir as-inin wagi mecṭuḥ neɣ mecṭuḥ ur tfehhem ara. Acu gezzrent tislatin-nsent. Ad qqiment akka di rebɛa, xemsa akkagi. Ad d-tɛeddi kan teslit-is ad texdem akka. Iɛedda fell-as lbaṭel. Tiwi-yas mmi-s. Tina Muḥend Ami, tina nekkini taɣect n Muḥend Ami, d argaz i yi-iɣaḍen di temsalt-agi. Axaṭer ur yeẓri, iḥemmel-itent i snat, iḥemmel yemma-s, iḥemmel tameṭṭut-is, ad s-xedment le chantage. Yenna-yi-d, yeḥka-yi-d yiwen teḍra di Meqla, d Muḥend, atan ad d-yusa ara sagi, yeḥka-yaɣ-tt-id. Tamɣar, yemma-s akked tmeṭṭut-is sheblent-tt. Ur yeẓri ara mi ara yefk lḥeqq, yeɛreḍ, yeɛreḍ, yeɛreḍ ad tt-yefru gar-asent. Yiwwas yeffeɣ-d di taddart s ubendir, isukk-d akk taddart s ubendir, as-yeqqar ulac tifrat, ulac tifrat, ulac tifrat. Ur s-d-yufi ara ixef-is. Ihi aḥric-agi wis sin, uqbel aḥric-agi teẓram seg kkrent-d sslatin-a, kkren-d ula d irgazen, Ǧamal d wiyaḍ ceḍḥen-d dagi. Yelha ccḍeḥ. Tura ad d-nemmeslay ɣef ccḍeḥ-agi-nneɣ. Kif i d-uriɣ sgelli di Facebook, tagi d tamuɣli-inu. Ilaq ara tt-tesfehmem akkagi élitiste neɣ, c'est pas un jugement de valeur. Greɣ tamawt, zzman-agi, iseggasen-agi ineggura, ama di tmurt ama dagi, kra n lxalat ttawint-d akken yiwet n tfunart mačči nneɣ. Quelle est la danse baladi, ni wala? Ad tt-id-xedment akka irkelli, icabcaqen-nni irkelli i icudden akk ar tfunart-nni. Ça fausse la danse kabyle. Ça fausse complètement la danse-nneɣ. C'est pas notre culture. U yernu, ad wen-d-iniɣ tidet, ad wen-d-iniɣ tidet, ula d ccḍeḥ imawlan-is n tidet imezwura, sxeṣren-tt axaṭer tagi fkan-as un aspect commercial, cabaret commercial, et voilà. Même la danse-nni tamezwarut imawlan-is, sluɣen-tt, sxeṣren-tt. Nekkni nesɛa ccḍeḥ-nneɣ, nesɛa ttawilat n ccḍeḥ-nneɣ. Nesɛa tibḥelt, nesɛa tafunart, nesɛa tacwawt. Ur ẓriɣ ara wigad i yeqqaren tacwawt, nekkni neqqar tacwawt da. Tacwawt-nni waqila d timɣarin kan i tt-ixeddment, wa. Amendil, tafunart, timeḥremt, imeḥrem-nni ttarrant akken i teslatin, zik-nni ḥemmleɣ ad ɣummen akk tislit, yesɛa lmeryat akken imecṭaḥ, wala ad tt-id-serkben f uɣyul. Ur d-qqareɣ ara ḥacakum, yerfed la Kabylie, acu ken-yuɣen? Ala, wigad yesɛin ara serdun, ay. Ulac aɣilif, ad ɣ-yesmeḥ userdun, ad ɣ-yesmeḥ wayeḍ. En tout cas, ad tt-id-refden, di leɛnaya-tkent, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, belli kkrent-d ceḍḥent-d irkel, nekkini tagi d tiɣri-inu, ad d-ssutureɣ i teqbayliyin, i tmaziɣin, ur ssexdamet ara ttawilat, tiɣawsiwin ur yeɛnin ara yidles-nneɣ. iẓuran-nneɣ. Ma asma truḥemt akkagi ad tceḍḥemt baladi, di les ateliers n baladi, xedmemt tacwawt n baladi. Yeɛni, yelha, il faut être ouvert, mais pas à ce point, hein. Gar-aneɣ nesɛa ttawilat-nneɣ. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Aḥric-agi wis sin n ccḍeḥ, akka twalam sgelli, yal wa amek i yecceṭṭaḥ. Nekkini ur ssineɣ ad ceḍḥeɣ, sserwateɣ kan akken, maɛlic. Mais d acu bɣiɣ? Akka ad neddem ccḍeḥ n Tizi Wezzu, wagi ssneɣ-t. Ala, ssneɣ-t, mačči ssneɣ ad ceḍḥeɣ. Impossible. Trisiti, ur zmireɣ ara. Impossible. Ssneɣ ccḍeḥ deg Imceddalen, nekkini d tamceddalt. Iwa deg Imceddalen daɣen, amek i ceṭṭḥen At Yebrahim, amek i ceṭṭḥen Imezdurar, amek i ceṭṭḥen Iwaquren, amek i ceṭṭḥen At Walban, irkelli d Iḥiẓar, akk, axaṭer lɛerc Amceddal meqqer, yettaweḍ armi d Tubiret. At Leɛziz, At Yeɛla, nesɛa daɣen At Ɛisi. Yal yiwen amek i yecceṭṭeḥ. I d-yefhem ara la différence, hein? Mauvais prof. Non, non. Aselmad n tmaziɣt, donc ad s-nsel, Naṣer yesɛa tamuɣli-ines. Tanemmirt-ik a Naṣer mi d-tusiḍ. Azul fell-awen merra. Tamuɣli-inu ɣef ccḍeḥ, cfiɣ, ur d-ḥkuɣ cwiṭ i uxxam. Cfiɣ yiwen asmi meẓẓiyeɣ, sɛiɣ 10 snin, 11 n sna, neɣ balak qbel ur wwiḍeɣ ara. Lliɣ ttruḥuɣ deg unebdu ɣer setti. Ttiliɣ ɣer setti weḥd-neɣ, weḥd-i tettili, ttɣima yid-s. Deg uzal, mi ara ṭṭsen akk medden merra, ttruḥen ma ttqeggilen, ma akken neqqar. Nekk ttruḥeɣ ɣer lexla kan dinna, timizar-nni-nneɣ kan. Timizar-agi n xwali, zgant-d nnig tala. Di Micli. Di Micli, mačči d. Nettruḥu akkagi, alors, deg uzal mi ara qeggen akk medden, tqeggel, ad qqimeɣ weḥd-i, neɣ d warrac-inu, ad nṣubb ɣer lexla-nni kan ad qqimeɣ. Selleɣ i wurar d akessar. Am akka teqqar akka Ǧamila, ad qqiment di tala, awal yettawi-d wayeḍ, timucuha, skexkex n teḍsa, rnunt-d urar. Ttawint-d amendayer, walac amendayer, yella wayen ubidun-nni, ad ceḍḥent, ad wtent amendayer. Ttawint tazwayt, nekk amek i xeddmeɣ, uriɣ-t-id deg yiwen umkan akken. Nekk amek i xeddmeɣ, ad qqimeɣ nnig ubdabdar, deffir teslent, ad selleɣ. Ttwaliɣ-d akka waḥed 50, 100 mitra akka d akessar. Iɛǧeb-iyi. Maka, iɛǧeb-iyi, teɛǧeb-iyi l'ambiance. Maka, timlilit-nni merra telha, c'est authentique. Elle n'est pas artificielle, mačči imi llant neɣ tessen ur tessin ara. Et merra akk c'est des professionnels. Tagi d yiwet. Di tmeɣriwin-nneɣ, di tuddar, ma xedmen tameɣra walbeɛḍ, yettili wurar deg yiḍ. Ttawin-d ṭṭbel u kullec, ttawin-d iɣennayen, ineggura-agi. Dinna, timeɣriwin-nneɣ nekkni, elles sont mixtes.